Pernah tak Anda terfikir kenapa sesetengah orang nampak sangat berjaya dan bahagia, manakala yang lain pula sentiasa bergelut? Adakah ia nasib semata-mata? Atau ada rahasia yang kita tak tahu? Profesor Carol Dweck dari University Stanford memperkenalkan dua jenis mindset utama. Fixed mindset dan growth mindset. Sebaliknya, orang dengan growth mindset percaya bahwa kebolehan dan kecerdasan boleh dibangunkan melalui usaha, latihan, dan ketekunan. Bagi mereka, kegagalan bukan penamat, tetapi satu peluang untuk belajar dan menjadi lebih baik. Ambil contoh Thomas Edison. Dia gagal lebih 1000 kali sebelum berjaya mencipta mentol lampu. Seorang wartawan pernah bertanya kepadanya, "Bagaimana rasanya gagal 1000 kali?" Edison menjawab dengan tenang, "Saya tidak gagal 1000 kali. Mentol lampu adalah ciptaan yang memerlukan 1001 langkah." Inilah contoh klasik growth mindset dalam tindakan. Dia tidak melihatnya sebagai kegagalan pribadi, tetapi sebagai proses penemuan. Kisah-kisah ini bukan sekadar cerita inspirasi. Ia adalah bukti kukuh bahwa cara kita melihat cabaran dan kegagalan menentukan hasil akhir kita. Jadi, bagaimana kita boleh mula membina growth mindset dalam diri kita? Langkah pertama adalah dengan menyadari suara dalaman kita atau inner voice yang sering mengkritik. Apabila Anda gagal melakukan sesuatu, apa yang suara itu katakan? Adakah ia berkata, "Kanda, cakap kau tak boleh buat"? Gantikan kritikan itu dengan sesuatu yang lebih membina. Contohnya, "Oke, cara ini tak berkesan. Apa yang aku boleh belajar daripada kesilapan ini?" Seterusnya, raikan proses, bukan hanya hasil. Terlalu ramai antara kita yang hanya fokus pada matlamat akhir. Dapat grade A, dapat naik pangkat, dapat beli rumah. Apabila Anda mulai menghargai usaha yang Anda curahkan, Anda akan lebih bermotivasi untuk terus mencoba walaupun hasilnya belum nampak lagi. Puji diri Anda karena berani mencoba sesuatu yang baru, karena tidak putus asa
Walaupun susah, ini akan melatih otak kita untuk mengaitkan usaha dengan perasaan positif. Satu lagi teknik yang sangat berkesan adalah dengan melihat cabaran sebagai peluang. Perubahan perspektif ini sahaja sudah cukup untuk mengurangkan rasa tertekan dan meningkatkan semangat Anda untuk menyelesaikannya. Sekarang, mari kita sentuh satu lagi aspek penting dalam kuasa minda, yaitu visualisasi. Ahli sukan Olimpik sering menggunakan teknik ini. Mereka bukan sahaja berlatih secara fisikal, Tetapi mereka juga meluangkan masa untuk membayangkan diri mereka melakukan aksi dengan sempurna berulang kali dalam minda mereka. Ini membantu membina keyakinan dan mempersiapkan minda dan badan kita untuk kejayaan. Anda juga boleh gunakan teknik ini dalam hidup Anda. Selain itu, kita perlu faham tentang kuasa perkataan yang kita gunakan setiap hari atau afirmasi positif. Ayat seperti "aku tak boleh", "susahnya", atau "aku tak cukup bagus" adalah racun kepada minda kita. Semakin kerap kita mengulanginya, semakin kita mempercayainya. Dan ia akan menjadi realiti kita. Mulai hari ini, mari kita ubah skrip dalaman kita. Gantikan ihat-ihat negatif itu dengan afirmasi positif. Setiap pagi, pandang cermin dan katakan pada diri Anda, "Aku mampu menghadapi apa sahaja cabaran hari ini. Aku seorang yang bijak dan berdaya tahan." Atau setiap hari, aku menjadi versi diri aku yang lebih baik. Pada mulanya mungkin rasa janggal, tetapi teruskan. Lama-kelamaan, minda separa sedar Anda akan mulai menerima message ini sebagai satu kebenaran. Mari kita gabungkan semua ini. Bayangkan Anda ingin belajar kemahiran baru. Contohnya, bermain gitar. Manakala orang dengan growth mindset akan faham bahwa ini adalah sebahagian daripada proses. Jari sakit itu tanda mereka sedang berusaha. bunyi yang tak sedap itu adalah langkah pertama sebelum terhasilnya melodi yang indah. Mereka akan mencari tutorial di YouTube, berlatih setiap hari walaupun sekejap, dan meraihkan kemajuan kecil, seperti berjaya menekan satu chord dengan betul. Mereka juga akan bayangkan diri mereka satu hari nanti mampu memainkan lagu kegemaran mereka dengan lancar di hadapan kawan-kawan. Nampak tak perbedaannya? Ia memerlukan latihan yang konsisten, sama seperti kita melatih otot di gym. Jangan hukum diri sendiri. Sebaliknya, berikan sokongan pada diri sendiri, seperti mana Anda akan berikan kepada seorang kawan baik. Kesimpulannya, kehidupan kita, kehajaan kita, dan kebahagiaan kita bukanlah ditentukan oleh keadaan luaran,
tetapi oleh dunia. Dalaman kita, yaitu minda kita. Jadi, cabaran saya untuk Anda minggu ini, pilih satu perkara yang Anda selalu rasa Anda tak boleh buat. Mungkin ia berkaitan dengan kerja, hobi, atau perhubungan. Kemudian, coba hadapinya dengan growth mindset. Ingat, minda Anda adalah aset Anda yang paling berharga. Jaganya baik-baik. Jumpa lagi dalam video seterusnya.